Makasadyayang italakad King Balening San Simon ing peka mo ng one-stop shop, Government Center King Mabilo Galalawigan ning Pampanga. Iting inanunsyo ning alkalde kayagna ning Women's Month celebration king munisipyo. Kaya katamong pakibaluan ing detali king balita ng Patricia Mamangon. King pamagmasusi ning Women's Month King Balening San Simon, masaya ng inanunsyong Mayor Leonora Wong ing pamagpatalakad ning metong one-stop shop local government center ang magsilbing peka mo muna kaya king Mabilog a Pampanga. Ing mesabing local government center a proyekto ning babaeng leader ing magsilbing one-stop center nung nukarin makadaton laring miyayaliwang government center kaya king probinsya. Layo na niting apabilis at maging accessible ing serbisyong dadakyan ning LGU para kareng memalen. Dahil nga walang enough space, kaya kami bumili ng isang lupain na malaki na ililipat na lahat doon. King 3 hektaryang lote king barangay Santo Niño ya italakading building nung nukarin ngening banuang makasadyang magumpisang konstruksyon at asahang mayari bayo mayaring termino ning alkalde king 2019. Iting lakwa na kanong legasiyang Wong para kareng Simonians. Yun lang may iwan ko sa kanila na siguro kahit wala na ako sa mundong ito, hindi makakalimutan dahil hindi lang ang mga henerasyon ngayon, kundi yung susunod na henerasyon, pakikinabangan nila yung government center. Samantala, kinilala king celebration ng Women's Month ing tetagan at karapatan dareng kebabaynan nung nukarin binida dareti ing karelang talento king pamagkanta ampong pamanera. Maswelo na naman pepasyag ng dating alkalde Rodrigo Canlas na ustoy meging desisyon ng isubong king politika ing negosyanteng Iwong inyang 2010 elections paulidareng matagumpeng proyektong linunsad kilog ni Ngalos siya mabanwa. Siyempre, very proud ako dahil unang-una pinagpatuloy niya yung pangarap ko sa bayan namin at mas marami siyang nagawang kaysa sa akin sa bayan ng San Simon. Kasabi na mo naman ng programa, ginawa ding Department of Trade and Industry king LGU ing metong milyong peso sa tseki ang makapailalam king bottoms-up budgeting. Ito po yung programa ng national government na tinatawag nating bottom-up budgeting. So ito po, ang San Simon po kumuha ng program ng DTI. So 2 years na po siyang kumukuha ng program ng DTI. So from 2015, naka 500,000 siya. And then 2016, naka 1 million. It's for Yamang Pinoy. So basically po, mga training programs ng mga to. 1 million po ngayon for garments making, for welding, tsaka po yung computer literacy. Okay. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force, Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.